Assalamualaikum Dek Habibah. Waalaikumsalam. Ada apa ya, Pak? Jangan panggil Bapak dong. Saya belum punya keluarga. Kok mesam-mesem? Oh, nggak ada empatinya sama sekali sama Bule. Bule sedih ya kamu harus bantuin sedih dong. Nangis kalau bisa. Malah cengengesan, guyang-guyung, guyang-guyung. Tau nggak persamaan Bule sama kain ini? Apa, Bule? Sama-sama lecek. Guyung meneh, guyung meneh. Nggak punya hati kamu, Dok. Saya pergi, Bule. Nah. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullah. Pak Haji, Ane sama Irman boleh minta gorengan sedekahnya kagak, Pak Haji? Iya, Pak Haji. Oh, boleh, boleh. Pelan. Iya. Alhamdulillah, rabbil alamin. Jalu. Tumben si Wiwi. Biasanya kalau ngejemurin lama main lirik-lirikan sama bapak. Sampean iyo aneh. Kalau ada jejak berantem, nggak ada ditanyakan. Siapa yang ngajakin berantem? Saya cuma bilang, biasanya kalau ngejemurin main pandang-pandangan mata sama bapak. Oh, tak cari ya, Pak? Nggak usah. Nah, tadi ditanyakan. Apa mau nyariin, tak lu. Nit. Pak Tur. Assalamualaikum, Pak Tur. Salam. Wi, lu assalamualaikumnya sama laki gua doang, sama gua kagak. Emangnya emak juga mau saya sapa? Nggak usah, udah telat. Susah kalau ngomong sama nyamuk cikungunya. Udah, ya banyak banget. Pergi, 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 pergi. Misi, Pak Tur. Ayo, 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 ayo. Apa, mau ngapain? Betulin ini loh. Alasan, alasan. Awas ya. Nakal. Pak Tur. Sorry ya. Pak, bantuin. Ya, ya, ya. Nah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah, rabbil alamin. Makasih, Pak Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji, Ambu boleh tambah cie, Pak Haji? Oh, boleh, boleh. Alhamdulillah. Lapar, Om. Iya. Iya. A, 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 a. Lapar, Om. Ajib ya. Jajan nih, Om. Kagak, Wan. Enggak juga. Ajib. Terus namanya apa? Hah? Antum mau kongko-kongko di sini? Enak ya santai-santai. Mau sekongkolan, haratin anak. Taro. Taro. Ana bilang taro, taro. Ajib, santai hidup antum ya. Kapan mau maju? Wan Faruk, Mereka lagi makan gorengan sedekah. Nggak apa-apa. Ah, iya Bang Haji. Lah, nggak apa-apa kalau sedekah. Ya namanya sedekah itu kan kepada siapapun. Ya kan Bang Haji ya? Iya betul. Bungkusin anak. Awas, baju antum kotor banyak debu. Ya Her, pantes hidup antum berkah Bang Haji. Karena banyak sedekah. Amin. Kenapa, Man? Bilang sama Pak Haji Boim, minta dibungkus. Boleh enggak? Iya, Man. Apa itu? Pak Haji Boim, gorengan sodakonya boleh aneh bungkus kagak Pak Haji? Boleh, Boleh Pak Haji? boleh. Mana Pak Haji? Benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mau dibungkus ya? Iya Pak Haji. Nih, silakan bungkus. Tahu, Ci? Haji. Assalamualaikum Deh Habibah. Waalaikumsalam. Ada apa ya Pak? Jangan panggil bapak dong. Saya belum punya keluarga. Alangkah lebih bagusnya panggilnya Mas aja biar lebih dekat gitu. Ada apa ya Mas? Sendirian lagi nih. Iya. Oh iya, saya boleh nitip pesan buat Pak Yusuf. Boleh? Tolong bilangin Pak Yusuf ya. Saya boleh main ke rumah tidak? Iya, insya Allah Mas saya sampaikan. Terima kasih deh Habibah. Kalau begitu, Mas permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, itu Pak Toto ada apa? Oh, Pak Toto mau main ke rumah paman katanya. Oh, paman kamu nggak jadi datang? Bu Ani mau nitip pesan juga. Nanti Biba sampein. Oh, enggak. Cuma nanya aja. Oh. Ya udah, balik dulu ya. Ya Bu, silakan. Terus kumaha? Iya Poy, gimana? Mau siap bantu? Iya Poy. Gini. Mereka bocah-bocah kagak tahu agama. Kita kudu kasih tahu mereka. Berarti kita tuh kudu ngajarin dari dasar. Maksudnya begitu. Bondan, bondan, bondan apa? Halo Bang Apoy, apa kabar? Assalamualaikum. Oh iya, Waalaikumsalam Bang Apoy. Dan gini. Setelah gue pikir-pikir, gue mau deh ngajarin bocah-bocah lu ngaji, sholat. Supaya bocah-bocah lu juga tahu agama dan tahu cara tobat yang bener. Baik Bang, baik Bang. Dan lu perlu tahu Dan, gue bakal sama anak-anak yang ke situ. Dan ini, sorry ya, bukan berarti kita udah bener. Udah so suci. Siap Bang, siap Bang. Ya udah ntar gue kabarin lagi dah kalau gue mau ke situ ya. Siap Bang, siap Bang. Ya dah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Apa Ali? Bang, kayaknya saya curiga sama si Koreng, Bang. Kenapa si Koreng? Dia kayaknya lagi gambar sesuatu. Awasi dia. Siap, Bang.